Siomai, a mi'r sydd yma, a dwi wedi dod yma i gael cipolwg ar rai o drenau newydd Trafnidiaeth Cymru. Fe allwch chi ei enwi yn ystod y gresyleuad yma. Fe allwch chi enwi'ch tren ar ôl lle lleol, ffigwch bedlono. Allwch chi giro yr awgrymiadau yma. Dolwy Dderan Castle gan Cynan o Borth Madron. Ac yna, Bae Trearddir gan Thomas o Mickle Trafford. Byddwch yn gyflym achos mae'r cysadleuaeth yn cael ei Gwynedd yn 9 o Ebrill, felly brysiwch!